Los gigantes son una visión extraña y temible en el viejo mundo. Sombras colosales que deambulan sin rumbo entre montañas, llanuras y desiertos. Son criaturas solitarias, errantes por naturaleza, movidas por el hambre y el deseo de embriaguez que por propósito alguno. Vagabundos eternos se arrastran por los confines del mundo buscando algún lugar donde saciar su apetito y hallar licor suficiente para adormecer su mente. Cuando lo encuentran, devoran cuanto pueden, bestias, ganado, hombres, hasta que la saciedad los vence y caen rendidos sobre los restos de alguna cabaña aplastada. Luego, con el sol naciente y la resaca del olvido, se levantan pesadamente y prosiguen su camino, sin recordar dónde estuvieron ni a quiénes destruyeron. Algunos son atraídos por los pieles verdes, que los colman con comida, risas y barriles de grog hasta ganarse su torpe lealtad. Los orcos y goblins veneran su fuerza bruta y los empujan al combate, donde sus zancadas estremecen la tierra y sus golpes derriban murallas. A los gigantes poco les importa la causa o el botín. Mientras haya algo que tragar y beber, sus brazos seguirán levantando piedras y aplastando enemigos. Pero no todos conservan esa existencia sin rumbo. Algunos extraviados más allá de las fronteras del mundo se internan en los páramos desolados donde los vientos del caos soplan con furia. Allí la corrupción los encuentra, los retuerce y los marca con formas imposibles. Ojos que brotan de la carne, bocas que no cesan de devorar, miembros hinchados por la mutación. No obstante, ni siquiera el caos logra borrar del todo su naturaleza primitiva. Siguen siendo gigantes, hambrientos, torpes, borrachos de destrucción y olvido. Los siervos del caos los atraen con promesas de carne y bebida y los lanzan contra los bastiones del orden como bestias sin alma. A los gigantes nada de eso les importa. No conocen la gloria, ni la fe, ni el deber. Son vestigios de una era más antigua, cuando la tierra era joven y los dioses aún caminaban entre los mortales. Hoy solo quedan sus descendientes, titanes cansados, condenados a vagar entre ruinas y neblinas, buscando un propósito que olvidaron las incontables eras. Y cuando sus pasos hacen temblar el suelo, no es la ira lo que los mueve, sino la soledad de un linaje que el mundo ha olvidado. La historia de los gigantes se remonta a tiempos tan antiguos como los dioses, en una era en que las criaturas, conocidas como los titanes del cielo, caminaban en las montañas, allí donde se alzan los picos más antiguos del mundo, montañas tan altas que incluso las cimas nevadas de los reinos ogros parecen colinas ante sus sombras. En esas alturas, donde ningún hombre podía respirar sin que sus pulmones se desgarraran, hubo una vez un reino perdido, las antiguas tierras de los gigantes. Existieron en los albores del mundo, cuando las estrellas aún eran jóvenes y los dioses moldeaban la tierra con las manos de fuego. Fue donde surgió la raza de gigantes colosales y sabios, conocidas como los titanes del cielo. No eran los brutos errantes de hoy, sino seres de inteligencia serena y fuerza descomunal, capaces de esculpir montañas como si fueran arcilla. Con sus manos tallaron fortalezas colosales que se alzaban más allá de las nubes, torres tan altas que sus sombras tocaban el horizonte. Sus ciudades eran archipiélagos de piedra suspendidos en el aire, castillos megalíticos que flotaban entre mares de nubes conectados por puentes de roca tan anchos como valles. Vivían como ermitaños, apartados del ruido de las razas jóvenes que brotaban en los valles lejanos. A pesar de tener la fuerza para destrozar el mundo a su antojo, eran criaturas pacíficas. Solo descendían de sus dominios para guiar a los rebaños de mamuts que pastaban en las mesetas bajas. Criaturas que consideraban casi sagradas. Su sabiduría era silenciosa, su vida eterna y sus pensamientos se alzaban tan alto como sus torres. Pero nada en el mundo mortal perdura sin el roce del hambre y la guerra. Desde las llanuras distantes una fuerza devastadora irrumpió sobre la tierra. La deidad conocida como el Gran Mo, una entidad insaciable cuya llegada marcó el éxodo de los ogros. Cuando el Gran Mo surgió como una mandíbula gigante en la tierra, comenzó a devorarlo todo. Los ogros no tuvieron más elección que huir. Miles de ellos, confundidos, aterrorizados, huyeron hacia el norte, ascendiendo a las montañas en busca de refugio. Lo que hallaron fue un paraíso de carne y piedra, y lo devoraron todo. Los ogros llegaron como una plaga de langostas. Donde sus pasos caían, los valles quedaban desolados, donde sus dientes mordían, los rebaños de mamuts desaparecían. Los titanes del cielo, irritados por aquella invasión indiscriminada de bestias hambrientas, descendieron de sus fortalezas para combatirlos. Entonces comenzó la guerra en el cielo. Durante años las nubes ardieron con fuego mientras los titanes luchaban con furia divina y los ogros respondían con ferocidad animal. Pero la marea de carne era infinita. Tumbar a un titán del cielo era una tarea imposible para los ogros, por lo que empezaron a devorar sus cosechas, ganado e incluso a los más jóvenes entre los titanes del cielo. Con el tiempo los titanes comenzaron a perder fuerza. Sin comida y con cuerpos cada vez más débiles, comenzaron a ser presa fácil de los ogros, que a pesar de ser más pequeños los superaban 100.000 a uno, y comenzaron a derribarlos con estrategias cada vez más creativas. Ver caer a un titán del cielo debió haber sido un espectáculo desgarrador.
un noble gigante, pacífico y artesano del mundo, superado por la brutalidad animal. Eso claro, si alguien con la capacidad de razonarlo lo hubiera presenciado. Para los ogros era un festín imposible. Apenas eran derribados, una horda de ogros se arrojaban sobre el noble titán como si fueran moscas abalanzándose sobre un cadáver, comenzando a devorarlos. Muchos de los titanes aún estaban vivos mientras los ogros los masticaban. Poco a poco los titanes fueron cayendo, uno tras otro, sus cuerpos colosales quebrando las montañas al desplomarse. Los sobrevivientes fueron cazados y devorados en festines brutales. Los ogros los despedazaron hasta el último hueso, festinando entre los ecos del trueno. Las majestuosas fortalezas del firmamento fueron derribadas. Las torres que rozaban al cielo fueron arrancadas de las cumbres y lanzadas a los valles, donde aún yacen al día de hoy, como fragmentos de un imperio olvidado. Hoy los comerciantes que recorren la llamada Ruta del Marfil cruzan entre estos colosos petrificados, bloques de piedra que una vez fueron los cimientos de una ciudad celestial. Por las noches, dicen, pueden oírse el retumbar de pasos lejanos, y algunos afirman ver inmensas figuras moverse entre la niebla. De los titanes del cielo nada quedó, salvo su historia. Se cuenta que los últimos, viendo su destino sellado, soltaron las cimas de sus montañas y se marcharon caminando sobre las nubes, buscando un nuevo firmamento donde habitar. Si alcanzaron aquel lugar, nadie lo sabe. Solo una vez, mucho tiempo después, alrededor de menos 1700 del calendario imperial, se halló un titán solitario errando por los reinos ogros. Era el último eco de su raza, un espectro viviente de una era perdida, y en su rostro solo se veía tristeza y soledad. El desquiciado caudillo ogro Buluk, dedo de cuchillo, lo cazó y lo batió en combate, y su tribu se dio un festín con su carne que duró un mes. Así pereció el último titán del cielo conocido, y con él se apagó la última chispa del linaje que había tocado las estrellas, lo que nos lleva a los gigantes de la actualidad, sus únicos descendientes degenerados, siendo más pequeños en comparación a lo que eran los titanes del cielo y perdiendo su inteligencia para solo ser guiados por un instinto animal. Se cree que con su raza mermada totalmente, los titanes del cielo sobrevivientes tuvieron que recurrir a procrear entre parientes para evitar que su raza se extinguiera, dando como resultado una sombra degenerada de lo que eran. Aunque aún guardan una tradición, existen círculos de piedras gigantescos en las montañas grises tan inmensos que solo se puede explicar que fueron colocados por los titanes del cielo. En ciertas fechas los gigantes se reúnen para darse cabezazos. Nadie entiende por qué, y tal vez nunca lo sepamos. En tiempos recientes los ogros han hecho de su caza un rito de honor. Un ogro que logra someter y devorar a un gigante es proclamado rompegigantes, símbolo de fuerza y poder entre su especie. Otros se dedican a someter a un gigante, requiriendo un gran número de ogros para lograrlo. Pero cuando lo consiguen, torturan al gigante hasta romperlo y volviéndolo una mascota de la tribu ogra. Así, los hijos del gran Mo continúan la cadena de hambre que una vez destruyó el reino del cielo. Hoy los gigantes vagan por el mundo como ecos de un pasado olvidado. Sus pasos retumban en los bosques y montañas, aplastando aldeas y tierras fértiles, pero nadie recuerda ya la grandeza de sus ancestros. Sus ojos reflejan la misma indiferencia que sus antepasados tenían por los asuntos mortales, y su hambre insaciable parece la única constante que los une a su historia. En los valles donde los titanes del cielo construyeron fortalezas que tocaban las nubes, ahora solo quedan ruinas cubiertas de musgo y silencio. Las piedras caídas guardan los fantasmas de un mundo perdido, y el viento que recorre la cima susurra los nombres de los colosos que una vez caminaron entre las estrellas. Algunos gigantes se perdieron en tierras desoladas, mientras otros se unen ejércitos y tribus menores, pero ningún festín, ningún combate, ningún botín logra llenar el vacío que dejaron los siglos. Son como sombras de lo que fueron, atrapados entre la memoria de un mundo que los ha olvidado y su propia necesidad de devorar y beber. Quizá algún día la historia los recordará no como bestias salvajes, sino como los últimos vestigios de un linaje que una vez se alzó sobre las nubes. Hasta entonces caminan solos, entre ruinas y nieblas, gigantes que llevan en sus pasos la tristeza de todo un pasado perdido, y en sus corazones un hambre que ningún mundo podrá saciar jamás.